Nan zapi tein nan kut kan tlaih hna. Pa Bawi he kan si. Hi Salai Tial Ruai hi kan Chin miphun kan dothlennak tuanbia movie pathum bak a kan ṭial piakmi, a kan thlak piakmi le a kan tuah piakmi si cungah tampi kan i lawm. Ro timi documentary a rak tuah i kan miphun dothlennak kan rak thawk ka in zeitluk in dah harsatnak karlak ah zeitluk in dah mipi he rian kan rak ṭuan i kan rak kal hna timi ṭha tein a rak kan tuahpiak. A cungah tampi kan i lawm. Ramrian he aa pehtlai in Pau dothlennak lei ah film pakhat a kan tuahpiak ṭhan i ramchung i kan cawlcanghnak vialte le kan sining vialte kan mipi kan temhin tuarnak vialte le ral kan tuknak vialte ṭha tein documentary a kan tuahpiak ca zongah tampi kan i lawm. Kan miphun caah ro sunglawi ngaingai a si ti kha ka van chim duh. Atu a ra laimi caan chungah Back to Burma timi chuak ṭhan lai. Back to Burma hi kan dothlennak kum li chung a kalnak ah tampi kan cawlcangh ning le kan sining le ral kan tuk ning le cu kan tuanbia tampi aa ṭialmi le aa telmi si caah a ṭha ngaingai. I a chuah tik zongah mipi nih ṭha tein nan rak zoh dingmi le kan miphun caah ṭhahnem santlai a si lai ti kha zumhnak ka nei i thazaang i pek cio ding zong ka van i sawm hna. Hi bantuk tuanbia hi ro a si, kan miphun tuanbia a si, kan dothlennak tuanbia a si, kan ram tuanbia zong a si. Kan zapi tein hi bantuk cawlcanghnak le hi bantuk documentary a chuah tik zong ah hin i bawmchan le tuah hi thazaang pek i zuam cio hna sih tiah ka van chim duh hna. Ka lawm.